Everybody, those of you who are here in our Weiss Garden and those of you who are online. If you're online, I must tell you it's a beautiful evening. Is it a beautiful evening? Yes, it is beautiful. And maybe come up, wherever it is that you're coming from, and join us because it really is lovely out here. The sun is slowly setting. One can feel the slowing down of life, the quiet of Valley Circle, and here we are, ready to enter into Shabbat with all of you. The most important thing I think that we can do on Shabbat, besides preparing a meal, cleaning our house, getting ourselves ready, is to open up our hearts to the capacity to accept, to love, to be ready for that which will be in front of us on this Shabbat, to enhance the spirit of Shabbat. And one of the ways in which I open up my heart is through song. So, if that's one of the ways that you open up your heart, then join us in the Chuna Ranana on page 11. Lechune ranana, lechune ranana, lechune ranana, l'Adonai. Lechune ranana, lechune ranana, lechune ranana, l'Adonai. Naria, naria, letzur yishenu, nekadma, ana b'toda. Naria, naria lo, lechune ranana, lechune ranana, lechune ranana, lechune ranana, l'Adonai. Lechune ranana, lechune ranana, lechune ranana, l'Adonai. Naria, naria, letzur yishenu, nekadma fana b'toda, bizmirot naria, naria lo, lechune ranana. Everybody let us sing, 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 let us sing. Arba'im shana kut bador v'amaram toilei vavhem v'hem lo yodu drachai asher nishbati ve'api im yavon el menuchati. It wasn't by accident that our rabbis chose for the Psalms for Kabbalat Shabbat songs that emphasize
one word, Lechuna Ranana, Shir Ladonai, Shir Chadash, to sing. So I saw you singing. I don't know if I saw you singing, but I did see them singing. So if you weren't singing and they're singing, they can't sing without you, because it's a community together that must sing to bring in Shabbat. So let us all sing on page 13, Shir Ladonai. Here's a new melody by the Nigunim Ensemble. I know, but this one's really easy to learn. It goes like this. Shiru Ladonai, try that. Shir Ladonai, Shir Chadash. Shir Chadash. Do it one more time. Shiru Ladonai, Shir Ladonai, Kol Haaretz. Kol Haaretz. Shiru Ladonai, try that. Shir Ladonai, Baruchu Shemo. Baruch Shemo. Basru miyom Pasru miyom leyom Yeshuato. leyom Yeshuato. Everybody, here we go. Shiru Ladonai. Shiru Ladonai, Shir Chadash. Shiru Ladonai, Kol Haaretz. Shiru Ladonai, Baruchu Shemo. Basru miyom leyom Yeshuato. Rabbi, you have your drum for this one? I do. Shiru Ladonai, Shir Chadash. Shiru Ladonai, Kol Haaretz. Shiru Ladonai, Baruchu Shemo. Basru miyom leyom Yeshuato. Sabru bagoyim kevodo. Bechol ha'amim mipneotav. Ki gadol Adonai, umehulal meod. Norahu al kol Elohim. Shiru Ladonai, Shiru Ladonai, Shir Chadash. Shiru Ladonai, Kol Haaretz. Shiru Ladonai, Baruchu Shemo. Basru miyom leyom Yeshuato. Basru miyom leyom Yeshuato. Everybody, we go. Basru miyom leyom Yeshuato. לפני אדוני קיווה, קיווה לשפוט הארץ, לשפוט יבל בצדק ועמים באמונתו. A moment of silent prayer. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, לשפוט We're going to pick up the bottom of page 20, Romemo. Here is a responsive melody, Ziggy. It's one that you know. We're not changing this one up, okay? But that means we expect you all to sing, including... Especially you, And in case some of you hadn't noticed, Rabbi Cameron actually took singing lessons during his sabbatical. So he sounds really good these days. So he's going to lead the echo. Here we go. Romemu, Romemu. Romemu, Romemu. Romemu, Romemu. Romemu, Romemu. Romemu Adonai. Romemu Adonai. Eloheinu. Eloheinu. One more time. Romemu, Romemu. Romemu, Romemu, Romemu. Romemu. Romemu, Romemu. Romemu Adonai. Romemu, Adonai. Eloheinu. Ve'ishtachavu lehar kodsho. Your turn. Ve'ishtachavu lehar kodsho. Ve'ishtachavu lehar kodsho. Ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh, ki kadosh, ki kadosh Adonai. Eloheinu. Romemu.
קודשו. והשתחוו להר קודשו. והשתחוו להר קודשו. והשתחוו להר קודשו. כי קדוש, כי קדוש, כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. Miriam, you want to get up and solo that one? No. We rise, page 21, Mizmor LeDavid. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלי, הבו לאדוני, כבוד ועוז. איי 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 הבול אדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בהדרת קודש כל אדוני על המים אל הכבוד הרים אדוני על מים רבים כל אדוני בכוח היי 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 כל אדוני בהדר כל אדוני שובר ארזים ושבר אדוני הדר זה הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון ציריון כמו בן רעימים איי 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 כל אדוני חוצב לעבוד אש כל אדוני יכיל מדבר יכיל אדוני ממר קדש כל אדוני יכול לעלות ויחשוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד איי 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 אדוני למה בול ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו ושלום. Everybody יאללה לה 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 יאללה לה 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 יאללה לה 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 You may be seated, page 23, Lechadodi. לך דודי לקראת כלה פני שבת מקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת מקבלה שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה. Kevin, take it away. לקראת כלה מקדש מלך עיר מלוכה קומי צאי מתוך ההפכה
חב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. Rabbi Cameras, take it away. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בידה לחמי, קורבה לנפשי כעלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. Kevin, take it away. התעוררי, באור מאדוני, קומי אורי, אורי אורי, שיר יבבי, כמו אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשכחי ומה תהמי, כך יחסו עניי עמי, ונבנתה עירתי לה. All right, everybody take it away. לך. Well done. והיו למשיסה שסייך, ורחקו כל מבלייך, יזיז עלייך אלוהייך, כמסוס חתן על כלה. רבי! לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, אדוני תעריצי, על גדיש בחצי, שמחה נעילה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. We welcome the Shabbat bride. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. You may be seated. It is amazing, isn't it? The power of music to change the mood, to create a moment of anticipation and of joy and of celebration. And that really is what Shabbat is all about. Page 27, our Psalm for Shabbat. All right, Ziggy, don't get mad. Another new melody, okay? All right. This is by the band Sababa. It's a beautiful melody, and it begins with Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Rabbi, can we get a drum? Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
עוד יניבו בסביבה דשני ונענים יחיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני מלאך כעודש. עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. Mourners and those observing Yortzeit, page 30, rise for Kaddish Yatom. Yitgadal v'yitkadash shmei Rabbah. אמן. Ve'alma divrach yutei v'yamlich malchutei. B'chayechonu v'yomechonu v'chayedecho beit Yisrael. Ba'agalau v'zman kari v'imru. Amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam umei amaya. Yit barach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudisha brichu. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tushbachata v'nechamata damiran ve'alma v'imru amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav huya aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. You may be seated. So before we get into the Baruch Hu, before we get into the Mariv, I want to share a few words. Tomorrow morning I'm going to be speaking about Will Smith. Tonight I'm not going to be speaking about him. I'm going to speak about Chris Rock. I'm going to speak about Chris Rock in the form of, by way of, through the opening words of the Amidah and the closing. Excuse me, Adara, we're very busy right here, and if you cannot, no. Just kidding, just kidding. Speaking about jokes. The Amidah begins with what sentence? How does the Amidah start? It's really an unfair question because the Amidah starts Baruch Atah. But before the Amidah, to inform the Amidah, to open the Amidah, what is the word? Close, close. Not exactly, Michael. Close. That's Ihilu Ratzon. This is Adonai Svatai Tiftach Ufi Yagid Tehilatecha, which means, God, open up my lips so that I may sing your praises. Right? The goal in when we open up our mouth is to sing praises to God, to use language to enhance, to grow, to create, as opposed to destroy, to break down. And how does the Amidah end? It's true. It does end Oseh Shalom, but it was not a fair question. How does the last piece of the additional piece of the Amidah end? If you want to jump to it, you can look at page 52. Elohai Nitzor L'shonei Meirah, which means, God, my God, keep my lips from speaking guile, evil. My tongue from speaking Lashoni, my tongue from speaking guile or evil, and my lips from speaking deceit. So isn't it interesting that before the Amidah we have a line that reminds us that we want to open our lips to praise, and after the Amidah we want to make sure that we continue to speak such words of praise. Why do you think the Amidah has to begin and end with that? Why do we need both of them? Why not just one of them? Why not none of them? Perhaps. Why else? What's that? Yeah, the primary way in which we as human beings communicate is through words. And we have to be constantly reminded of how we use our words. Have you ever been known to gossip? Have words of ill repute, of deceit, ever crossed your lips? Have they ever... Yes, Lashon Hara, Lamed Hey, as they say, go to Gehenna the easy way. It's very easy to forget, and we speak so often and so regularly that we don't necessarily remind ourselves enough of the power of our language, the power of our lips, the power of words of slander, words of lies, and words of destruction when we gossip. Right? It's so easy to cause pain. It's so easy to hurt. Why do we gossip? Why do we speak such ill? Why does that happen? Why does it come forth
so easily and so naturally to us? Where does it come from? Sometimes it's not our will. Sometimes it's something that jumps into I don't know, Michael. I think it's always our will. It's always our will. I learned that Reb Nachman of Bratslav asserted that the root of Lashon Hara is, get this, hatred of self. The reason that we speak ill about other people is because we feel so insecure ourselves. We need to put other people down in order to raise us up. Which brings me to Chris Rock. It's so easy to get up and make fun of people. It's so easy. And yet, it's wrought with incredible amount of danger. There is so much power when one stands in front of a microphone and has such a big audience, kind of like this one tonight. And it's so easy, right, to think only of ourselves, our ego, and the desire and the want to try to project an image of power and authority and intelligence and sophistication and all of the other things that we want to be able to project when we're standing in front of other people. And oftentimes we do it at the expense of others, as did Chris Rock. Now, again, we're going to talk about Will Smith tomorrow. Don't you worry. We're definitely going to speak about him tomorrow. But tonight, I just want to remind us that it's very easy to make a joke at somebody else's expense. And it's very dangerous to do so. Adonai sfatai tiftach, ufi agiti hilatecha. Elohai nitzur l'shoni meira, usfatai medaber mirma. Let the words that come out of my mouth, the murmurings of my heart, the meditations within, always be words of praise, and always be words of blessing, and always be words of gratitude. Let those be the ways in which we use language to create, as opposed to using language to destroy. That's the essence of why we begin and why we end with those words of the Amidah. So now let us enter into our prayer service with the words of the Baruch Hu as we rise, page 39. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב הרבים. אהבת עולם בישראל, כי הם חיינו ברוך ימינו. ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת אדוני אלוהיך. שיננתם לבניך ודרבם בשבתך ובביתך ובבטחה בדרך שלך. וקשרתם להיות על ידיך
והיה עם שמו תשמתה של ויסד חלק ואחריו אדוני אלוהיכם אמת. We're going to pick up in a moment at the top of page 44. Ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נגל בקודש נורא תהילות אוסף אלה נורא תהילות אוסף אלה מלכות לך אהוב ענך בוקע ים לפני משה זה אלי ענו ואמרו זה אלי ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד יאללה לה everybody יאללה ונאמר כי ודע אדוני את יעקב וגדלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45, a prayer for peace. Hashkivenu. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. In a minute, we're going to rise and sing V'Shamru, and then Chatzi Kaddish, and then maybe we'll do, you want to do Adonai Sfatai Tiftach? Yeah. Okay, we'll do Adonai Sfatai Tiftach. Michutz L'machaneh. Do you know that expression, Michutz L'machaneh? Outside of the camp. Who went outside of the camp? Michutz L'machaneh. The one with Tzara'at. The one with Tzara'at, skin disease, which we read tomorrow. And why do they have Tzara'at according to our sages? Exactly, because of Lashon Hara. It's very simple. Not because of contagion, though. It's not because they were contagious. It's because the community said we will not put up
with that kind of ill speech. So in preparation for Adonai Svatayv Titach, we rise V'shamru, and let's think about how we use language to stay within the camp and not outside the camp. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Everybody, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נחת, שבת ויהי נחת. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ואמר דברה קראתי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולם מעלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשו בריחו לעילא מנגו ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. Before Adonai Svatayv, a reminder that tonight is Rosh Chodesh, so you add Ya'aleh ve'yavo into your Amidah. Anananananana Adonai, Anananananana Svatay Tiftach, Anananananana Ufi Yagid, Ufi Yagid Yehinatzecha, Anananananana Adonai, Anananananana
One day we'll study the Night Shabbat together and you'll see how unnecessary it really is. But it's in the Siddur. It's not unnecessary, that's the wrong expression. It's just extra. And especially given that Mari was once upon a time an optional service. Kaddish Aleim, page 54. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דברה קריאותי וימליך מלכותי בחיי החונים ובמכון ובחיי כל בית ישראל, וגלה בזמן קריב ואמרו אמן, יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעד מעלמיה יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם בית נשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה בריחו, נעלה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן, תתקבל צלותיהון ובאתהון לכל ישראל, קודם ובהון ושמי ואמרו אמן, יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. Page 56, Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, בגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כן, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Remembering the Yortzites, the first of the 7th of Nisan, Edith Barnett, Salem Bernberg, Jacob Blank, Abraham Botnick, Gertrude Bushlow, Shirley Kane, Francis Conrad, Samuel Donath, David Einseidler, Pearl Ellen, Esther Exler, Clara Fleischer, Henry Fox, Rose Fred, Ron Garfinkel, Doris Glassner, Leopold Goldfinger, Lee Gordon, Nettie Gooderman, Juliette Hakim, Albert Hassan, Rayetta Hirschfuss, Anwar Isaac, Romola Jarrett, Samuel Katz, Sophie Klein, Barbara Kligman, Bernard Cordiner, Walter Krumbine, Rona Lemberg, Joseph Levine, Abraham Lichtig, Avram Litvanovich, Elizabeth Lowe, Max Marcus, Sophie Moshe, Hannah Mosk, Belle Oberman, Irv Rosenblum, Joe Ross, Ivan Rubenstein, Arlene Sass, Perry Schwartz, Maura Schwartz, Ofer Sandowski, Isidore Shafaroff, Tilly Shapiro, Rose Simon, Max Sinker, Jenny Sunny, Jacob Sufrin, Saul Talon, Florence Tenenbaum, Fanny Weinstein, Yetta Weinstein, Irving Weingrad, Samuel Wolf. Those in mourning observing Yortzeit, page 58. Yitgadal v'yitkadash shemei rabah. Be'alma divrach yutei v'yamlich malchutei v'chayachonu v'yamachonu v'chayei d'chol beit Yisrael ba'galau v'zman kari v'imru amen. Yehei shmei rabah mevorach le'olam umei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitraman v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudashah b'richu le'ela min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechamata Tamiran ve'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom v'imru mav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yeshvei tevel v'imru amen. We're going to start farthest out, June 12th.
our gala in the garden. Hopefully you'll join us as we honor two worthy individuals, Judy Groner and Steve Belenfant, here, right here at 5 p.m. Register, sign up. It's all live thanks to our very own Seth Front. So get your tickets. April 24th, save a life by giving blood. That simple. If you can do it, there's no reason why you shouldn't. April 24th from 9 to 3 here at Shomrei Torah Synagogue. April 16th, our second night community Seder here as well. And all sorts of Pesach services that are in our announcements. Please note that on the nights that are the off nights for Minyan, we need to know whether you're coming or you're going to be online, so we know whether we're going to have a Minyan or not. So please register. And the first day of Pesach, with deep sadness, deep sadness, we are going to be saying goodbye to our beloved Porfirio, who is foolishly moving to Florida. Why would anybody want to do that? I cannot imagine anybody wanting to move to Florida. But he is, because his wife and kids are there, and so it makes sense. We are going to miss him dearly, and so come and join us as we honor him on the morning of Pesach with a lunch to follow. And then tomorrow morning, no, not tomorrow morning. Tomorrow morning we're having services. Sunday afternoon, our redemption concert. Will Bob Marley be here in spirit? Yes, indeed. Okay. Yeah. So we will sing redemption song. That's all I want to know. As long as we sing Yes, it's going to redemption. be a choral, a classical choral arrangement. As long as we somehow fit in Bob Marley and redemption song, I will be here. Isn't that your introduction, singing it? As Yes, part of, okay. it is my introduction. Thanks to Sue. Always thanks to Sue for a little bit of Kiddush, wine, and challah. Right after services, we conclude with Oseh Shalom, and then join us as we make Kiddush. Oseh Shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imnu. Amen. Oseh shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imnu. Amen. Yalalai, everyone. Here we go. Yalalai, lai, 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 yalalai, lai, lai. Yalalai, yalalai, lai, lai. Yalalai, yalalai. Drums only. Yalalai, lai, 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 yalalai, lai, lai. Yalalai, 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 yalalai, yalalai. Just to let you all know who are live streaming it, we're so glad that you are with us as always, although this night you missed seeing Adira in person. So it's not too late to come down and have a glass of grape juice and challah and say hello to the beautiful Adira. Shabbat Shalom. Shabbat shalom, everybody.